En este vídeo vamos a ver cómo juntar texto de varias celdas en una única celda. En este caso tenemos separado en diferentes columnas el nombre, primer apellido, segundo apellido y grupo. Lo que queremos hacer es juntar todos estos datos en una única celda. Entonces, lo primero nos colocamos en la celda donde queremos ubicar los datos, insertamos función, buscamos una función de texto y elegimos concatenar. Nos aparece este cuadro para ir introduciendo los argumentos de la función y vemos que nos aparecen texto 1. Primero tenemos que indicar el primer texto que queremos que aparezca, que sería el nombre. A continuación vamos a insertar el apellido, vamos a dejarlo así para ver lo que ocurre. Pulsamos en aceptar y vemos que nos aparece efectivamente primero el nombre y luego el primer apellido, pero nos aparece todo junto sin un espacio entre medias. Entonces vamos a solucionar esto. Suprimimos, volvemos a insertar la función concatenar, seleccionamos el primer texto y en el segundo texto vamos a introducir el espacio. Escribimos comillas, espacio, comillas, lo que introducimos entre comillas, Excel entiende que es texto. Texto 3 sería el primer apellido, volvemos a introducir el espacio entre comillas y por último el segundo apellido. Pulsamos a aceptar y vemos que en este caso nos aparece correctamente. Vamos a ver otro caso. Imaginemos que lo que queremos insertar es el primer apellido, el segundo apellido, una coma y a continuación el nombre. En este caso insertamos la función concatenar, elegimos el primer texto que sería el primer apellido, a continuación el espacio que queremos que lo separe del segundo. En texto 3 elegimos el segundo apellido, volvemos a introducir en este caso una coma, que es lo que queremos que separemos del nombre, y un espacio, comillas, y por último el nombre. Vemos que aquí en la parte inferior nos va apareciendo cómo se va a ver finalmente en la celda. Vemos Alonso Borrego, coma, José, es así como queremos que aparezca, pulsamos aceptar y vemos que nos aparece correctamente. Imaginemos que lo que queremos introducir es el nombre, los dos apellidos y a continuación el grupo. Entonces volvemos a la función, elegimos concatenar, primer texto, el espacio, segundo texto, el primer apellido, el apellido en segundo y a continuación vamos a introducir un espacio, la palabra grupo, otro espacio, de nuevo las comillas y por último el grupo. Vemos que nos aparecería de esta forma: Rosa Álvarez Gutiérrez, grupo B1. Comprobamos que está correcto, pulsamos aceptar y vemos que efectivamente nos aparece de esta forma. Lo arrastramos al resto de las columnas y de esta forma tendremos unido todo nuestro texto en una única columna.